¿Alguna vez has sentido que la verdadera felicidad está en otro lugar, justo fuera de tu alcance? A menudo creemos que la dicha se encuentra en un destino lejano, en un logro futuro, hasta que descubrimos que, por buscar más, perdemos lo que realmente valía la pena. Antes de sumergirnos en la profundidad de la selva, si esta historia resuena contigo, considera compartirla. A veces, un simple me gusta o una suscripción es como encender una pequeña luz para que otros también encuentren el camino. Al hacerlo, nos ayudas a que estos mensajes de reflexión lleguen a más corazones. Nuestra historia de hoy nos lleva a un lugar así, al corazón de una selva vibrante, donde el sol apenas lograba tocar el suelo entre las hojas. Allí vivía un pequeño mico. Llevaba una vida sencilla, tejida con los hilos dorados del sol matutino y el canto esmeralda de los pájaros. Cada mañana, saltaba entre las ramas para recoger frutas frescas y jugaba con sus amigos mientras el día se llenaba de luz. Era feliz, aunque él mismo no lo sabía del todo. Porque en su corazón, una extraña inquietud había echado raíces. Mientras los demás se conformaban con la dulce rutina, el mico miraba el horizonte y pensaba, debe haber algo más allá de estos árboles, algo que me haga sentir diferente. Una tarde, mientras descansaba, escuchó a dos loros charlar sobre una leyenda antigua. Decían que en el corazón más recóndito de la selva existía una rama dorada, una rama mágica que brillaba como el sol y que, según el mito, traía suerte eterna a quien la encontrara. Los ojos del mico se abrieron con asombro. Una rama dorada, murmuró. Si la encontrara, todos me admirarían. Nunca más sentiría que me falta algo. Esa idea comenzó a crecer dentro de él, como una semilla que no deja dormir. Cada día, su mente se llenaba con la imagen de esa rama, con el brillo, con la promesa de una vida nueva. Poco a poco, la selva que antes le parecía un paraíso, comenzó a parecerle pequeña y aburrida. Ya no disfrutaba del canto de los pájaros ni de las risas de sus amigos. Todo lo que antes le daba alegría, ahora le parecía insignificante. Su mente solo repetía una frase, cuando encuentre la rama dorada, entonces, y solo entonces, seré feliz. Una noche, mientras la luna se reflejaba como un disco de plata sobre el río, el mico tomó una decisión. Se acercó a su árbol, su hogar, miró a su alrededor por última vez y susurró, volveré pronto, pero debo encontrar mi destino. Y con un salto ágil, se perdió entre las sombras de la selva. Con cada paso, el bosque se volvía más espeso, más desconocido. Los sonidos familiares desaparecían, reemplazados por el murmullo de hojas que nunca había visto y el canto de insectos extraños. La curiosidad lo empujaba, pero también el orgullo. Sentía que su búsqueda tenía un propósito. No solo quería encontrar la rama, quería encontrarse a sí mismo. Pero, sin darse cuenta, con cada rama que dejaba atrás, también iba dejando un pedazo de su hogar y de su corazón. El amanecer lo encontró en un mundo de raíces enredadas y hojas cubiertas de rocío. Avanzaba con energía, impulsado por la emoción de lo desconocido. El viento parecía susurrarle, sigue adelante, la rama dorada te espera. Saltaba de árbol en árbol, con la esperanza brillando en sus ojos, buscando aquel resplandor prometido, pero solo encontraba el verde infinito del bosque. Aún así, no se desanimó. El deseo era más fuerte que el cansancio. En su camino, encontró a un viejo perezoso colgado de un tronco. El animal lo observó con una calma que contrastaba con la prisa del mico. ¿A dónde vas con tanta urgencia?, preguntó el perezoso con voz suave. Voy en busca de la rama dorada, respondió el mico, orgulloso. Dicen que quien la toca encuentra la suerte eterna. El perezoso sonrió levemente. Suerte eterna, repitió con un suspiro.
Yo llevo años en este mismo árbol y cada día me siento afortunado solo por ver el sol. El mico frunció el ceño. Eso no es suerte, eso es conformarse. Tal vez, respondió el perezoso. O tal vez la suerte no está en lo que encuentras, sino en lo que ya tienes. El mico no quiso escuchar más. Sacudió la cabeza y siguió su camino, dejando atrás la voz sabia del perezoso. Pero a medida que el día avanzaba, la selva comenzó a cambiar. El aire se hizo más pesado, los sonidos más extraños. Por primera vez, sintió un leve temblor en el pecho. No era miedo, era la sensación de estar lejos, muy lejos de todo lo que conocía. Al atardecer, se detuvo en una rama alta. El sol teñía el cielo de un naranja profundo. Pensó en su hogar, en las risas, en la brisa suave de su árbol favorito. Un pensamiento fugaz le cruzó la mente, ¿y si la felicidad no está allá adelante, sino allá atrás? Lo desechó de inmediato. No puedo rendirme ahora, se dijo. Ya he avanzado demasiado. Esa noche, mientras se acurrucaba en una rama desconocida, el silencio profundo y pesado lo envolvió. Y por primera vez desde que partió, sintió algo que nunca había experimentado en su hogar, soledad. El segundo día amaneció gris. Nubes densas cubrían el cielo y el viento agitaba las copas de los árboles. El mico se levantó, adolorido y cansado, pero su deseo seguía intacto. Hoy la encontraré, se dijo. Avanzó entre lianas resbaladizas mientras los truenos comenzaban a rugir a lo lejos. De pronto, la lluvia lo envolvió todo. Corrió buscando refugio, pero el viento era tan fuerte que las ramas se agitaban con furia. Se aferró a un tronco empapado, mientras el agua corría por su rostro como lágrimas que no eran suyas. ¿Por qué todo tiene que ser tan difícil?, susurró a la tormenta. Pero no había nadie para responderle. Cuando la lluvia por fin cesó, la selva quedó en un silencio pesado. Estaba agotado, hambriento y triste. No había rastro de la rama dorada, solo lodo, hojas rotas y un cansancio que le pesaba más que su propio cuerpo. Cayó la tarde. Los rayos del sol se filtraban entre las hojas y por un momento creyó ver algo brillar a lo lejos. Su corazón dio un salto. Corrió con desesperación, pero cuando llegó, se dio cuenta de que solo era el reflejo del sol sobre un charco de agua. Se miró en el reflejo, cubierto de barro, con los ojos cansados. Por primera vez, no reconoció su propia mirada. El eco de las palabras del perezoso volvió a su mente: la suerte no está en lo que encuentras, sino en lo que ya tienes. No, no puede ser, murmuró con enojo. Esa rama existe. Tiene que existir. Y siguió caminando, aunque cada paso dolía más. Mientras dormía, soñó con su hogar, con el aroma de las frutas maduras y las risas que llenaban el aire. En ese sueño sintió, por un instante, la paz que había perdido. Pero al despertar, la selva fría le recordó la realidad. Seguía solo, y la rama dorada aún no aparecía. El tercer día amaneció envuelto en una neblina tan densa que cada respiración pesaba. El mico despertó con el cuerpo entumecido y el corazón dividido. Aún así, se obligó a levantarse. Caminó durante horas, guiado solo por la intuición. Hasta que, de pronto, algo distinto captó su atención. Allí, entre un grupo de árboles enormes, una luz dorada se filtraba suavemente. Era un resplandor cálido, pero tan intenso que iluminaba el suelo. El mico se quedó quieto. Su respiración se aceleró. Olvidó el cansancio, el hambre, la duda. Ahí está, susurró con la voz temblorosa. La rama dorada. Corrió con todas sus fuerzas, esquivando raíces, hasta llegar al pie de un árbol inmenso.
Y allí, a mitad de altura, la vio. Una rama luminosa, resplandeciente, como si el sol la hubiera elegido solo a ella. Era más hermosa de lo que jamás había imaginado. Lo logré, susurró. Después de tanto esfuerzo, la encontré. Subió con cuidado, con una mezcla de emoción y nerviosismo. Cada salto lo acercaba a su sueño. Cuando estuvo lo bastante cerca, extendió la mano. El brillo de la rama lo envolvió y, por un instante, el tiempo pareció detenerse. La tocó. Sintió un calor suave recorrerle todo el cuerpo, una energía que lo hizo sonreír. Todo su viaje, sus lágrimas y su esfuerzo habían valido la pena en ese segundo. Cerró los ojos y pensó, ahora sí, mi vida será diferente. Pero al abrirlos, algo cambió. El brillo dorado empezó a desvanecerse lentamente. La rama perdió su resplandor, y lo que antes era oro se volvió madera común y corriente. El mico se quedó quieto, confundido. La tocó otra vez, pero ya no brillaba. No, no puede ser, susurró con desesperación. ¿Por qué deja de brillar? Se sentó en silencio, con la mirada fija en la rama apagada. Por primera vez, no supo qué sentir. Ni alegría ni tristeza, solo un vacío extraño, como si lo que más había deseado se hubiera disuelto frente a sus ojos. El susurro del viento pareció decirle, no todo lo que brilla está hecho de oro. El sol apenas se filtraba entre los árboles cuando el mico abrió los ojos. Había pasado la noche allí, esperando que la luz volviera. Pero no fue así. La rama seguía opaca, común, sin vida. Miró su triste reflejo en el rocío de las hojas. Tanto caminé para esto, murmuró. El viento trajo consigo un sonido lejano de pájaros, un canto que le recordó su hogar. Recordó el calor suave de las primeras luces del día y el aroma de las frutas que caían maduras sin esfuerzo. Un vacío profundo lo invadió. Había estado tan concentrado en encontrar algo mejor, que ni siquiera notó cuando dejó de disfrutar lo que ya tenía. Quizás me equivoqué, susurró a sus manos vacías. Caminó sin rumbo, perdido. Por un momento, pensó en regresar. Pero una voz dentro de él le susurró, no puedes volver igual. Primero tienes que entender por qué te fuiste. Se detuvo y respiró profundo. Quizás la rama dorada no era un engaño, sino una lección. Miró sus manos vacías y, en lugar de frustración, sintió curiosidad. ¿Y si el brillo nunca estuvo en la rama? ¿Y si estaba en mí, cuando la buscaba? El viento sopló suavemente, y por primera vez desde que partió, no se sintió solo. Sonrió. Había perdido la rama dorada, pero tal vez, sin darse cuenta, había encontrado algo más importante, el deseo de comprenderse a sí mismo. Comenzó a caminar de regreso, dejando que el bosque lo guiara. Con cada paso, los recuerdos volvían. Recordó su árbol, cuyas ramas lo habían sostenido tantas veces. No era dorado, pero era fuerte. Recordó las tardes tranquilas, mirando el cielo sin pensar en nada. Todo eso le parecía ahora tan simple y, a la vez, tan valioso. ¿Por qué quería más?, se susurró. Tenía todo lo que necesitaba y no lo vi. Se sentó en una roca, observando el reflejo del sol en un pequeño charco. El brillo era tenue, pero bello. Y se dio cuenta de algo, no era el brillo lo que hacía especial ese momento, era la calma que le traía verlo. Cerró los ojos. Por primera vez, no pensó en lo que le faltaba, sino en todo lo que alguna vez tuvo. Mi árbol me daba sombra, murmuró. El río me daba agua, el viento jugaba con mi pelaje. ¿Cómo pude pensar que eso no era suficiente? Una comprensión dolorosa pero liberadora lo invadió. Abrió los ojos y el bosque pareció distinto.
Ya no era hostil, era simplemente el bosque. El viento sopló con fuerza y las hojas danzaron a su alrededor. El mico sonrió. En ese instante comprendió algo profundo, el brillo que buscaba afuera siempre estuvo dentro de mí. Solo que estaba tan ocupado mirando lejos que olvidé mirar mi propio corazón. Una sensación de paz lo envolvió, no porque tuviera respuestas, sino porque por fin había dejado de correr. El cielo se tiñó de tonos dorados al atardecer y el mico creyó ver ese mismo resplandor en las ramas de los árboles cercanos. Sonrió. No era oro, pero era hermoso. Sus pasos de regreso eran lentos, pero firmes. Comenzó a notar las pequeñas flores escondidas, el arroyo cristalino, los rayos de sol pintando de oro el suelo húmedo. Se detuvo. Tal vez nunca necesité una rama dorada, pensó en voz alta. Tal vez lo que necesitaba era aprender a mirar. El bosque pareció responderle con un murmullo de hojas. Ya no tenía miedo de no tener nada, porque había descubierto que lo que realmente le pertenecía no podía perderlo, su manera de ver, su gratitud, su corazón. Cuando el sol se escondía, divisó un sendero que reconoció. Era el camino por el que había partido. Se detuvo con una sonrisa serena. No era el mismo que se había ido. Aquel que partió buscaba brillos externos. El que regresaba ahora llevaba un brillo distinto, uno que nacía desde adentro. Voy a volver, dijo suavemente, pero esta vez para quedarme. A lo lejos, entre la neblina dorada del atardecer, se alzaba la silueta de su antiguo hogar, su árbol fuerte y sereno, esperándolo como si nunca se hubiera ido. Su corazón dio un vuelco. Corrió, y los recuerdos se encendieron, las mañanas de juego, las tardes de calma, las noches de paz. Cuando por fin llegó, tocó la corteza con sus manos temblorosas. Perdóname, susurró, por no ver tu valor cuando estabas frente a mí. El viento sopló suave y una hoja cayó lentamente sobre su hombro. Era como si el árbol le respondiera con ternura. Subió a la rama más alta, su favorita. El cielo estaba pintado de tonos naranjas y dorados, y el último rayo de sol lo bañó en una luz cálida. Por un instante, creyó ver cómo todo el árbol brillaba levemente, no con un brillo de oro, sino con una luz viva, sincera, nacida de su propio corazón. Cerró los ojos y una lágrima de gratitud rodó por su mejilla. Aquí era, susurró. Aquí siempre estuvo mi rama dorada. Comprendió que no había perdido nada. Solo había tenido que alejarse para aprender a ver. Apoyó la cabeza en la corteza, observando las estrellas aparecer. Ya no necesitaba buscar más. Había encontrado el brillo que realmente importaba, la calma de saber que a veces, lo que anhelamos con tanto esfuerzo, ya vive dentro de nosotros, esperando a que lo miremos con los ojos correctos. Los días pasaron con una calma nueva. El mico despertaba cada mañana y simplemente observaba cómo la luz pintaba el bosque de tonos dorados. Ya no buscaba el brillo, ahora lo encontraba en todas partes. En las gotas de rocío, en el reflejo del río, en el canto de los pájaros. El bosque que antes le parecía rutinario, ahora era un milagro constante. Su sonrisa era distinta, más tranquila, más sabia. Y los demás animales comenzaron a notarlo. Una mañana, una pequeña ardilla se le acercó. Mico, antes siempre estabas corriendo. Ahora solo sonríes. ¿Qué encontraste? El mico la miró con ternura. Encontré lo que siempre tuve. Solo que antes no lo veía. ¿Y qué era eso?, preguntó la ardilla. El mico miró hacia el cielo. Paz, dijo simplemente. La paz de estar aquí, de sentir el viento, de escuchar el río y entender que eso ya es suficiente. Pronto, otros animales se acercaban para escucharlo.
Él no daba consejos, solo compartía su historia con humildad. A veces, decía, las cosas que más valor tienen no hacen ruido ni brillan con luz propia. Pero si aprendes a mirar con el corazón, verás que el oro siempre estuvo en lo simple. El bosque entero, sin notarlo, había cambiado. No porque algo nuevo hubiera llegado, sino porque todos habían aprendido a valorar lo que siempre estuvo allí. Una mañana, el mico vio a un joven mapache corriendo desesperado hacia una rama que brillaba con los primeros rayos del sol. La escena le resultó dolorosamente familiar. «Debe ser oro», gritaba el mapache. «Si la alcanzo, seré el más afortunado». El mico se acercó con calma. «¿Qué buscas, pequeño?», preguntó. «¿No lo ves?», respondió el mapache, jadeando. «Una rama dorada». El mico miró la rama, una simple rama bañada por la luz. «No todo lo que brilla es oro, amigo», dijo con tono sereno. «A veces el brillo solo te muestra lo que tú llevas por dentro». El mapache lo miró, confundido. «Entonces, ¿no vale la pena alcanzarla?». El mico sonrió. «Eso depende. Si crees que la felicidad está al final de esa rama, quizás llegues y descubras que el brillo desapareció. Pero si aprendes a ver la belleza en cada paso, entonces, amigo mío, cada rama será dorada». El mapache se quedó en silencio, mirando el bosque a su alrededor, notando por primera vez cómo la luz jugaba entre las hojas, cómo el mundo entero brillaba sin necesidad de oro alguno. El mico lo dejó allí, pensativo, y volvió a su árbol. Se recostó en su rama favorita, mirando el cielo. Comprendió que el verdadero tesoro no está en lo que uno encuentra, sino en cómo aprende a mirar lo que ya tiene. Que el brillo de las cosas no está en su apariencia, sino en los ojos que las contemplan con gratitud. Cerró los ojos y sonrió. El viento movió las hojas sobre él, y por un instante, el bosque entero pareció dorarse de nuevo. Mientras el sol se elevaba, el mico pensó, tal vez todos tenemos una rama dorada. Solo que algunos tardamos más en reconocerla. La moraleja de esta historia es simple y brillante: valora lo que tienes antes de que el tiempo te enseñe a valorar lo que perdiste. Porque muchas veces, el verdadero tesoro no está en lo que buscas, sino en la belleza de lo que ya te rodea, esperando a ser visto. Gracias por acompañarnos en este viaje. Hasta la próxima historia.